Yang akan dilaksanakan di dalam kembali tetap Stadion Mahar Sarom. Pada partai yang terakhir ini akan saling berhadapan PCT FC melawan Batusai 01. Adapun susunan pemain dari kedua tim. PCT FC menampilkan pemain sebagai berikut. Riza dengan nomor punggung 6 bertindak selaku kapten. Oton dengan nomor punggung 12. Donatus dengan nomor punggung 97. Wahyu dengan nomor punggung 79. Gilang dengan nomor punggung 10. Pemain cadangan, Pro dengan nomor punggung 89. Pogba dengan nomor punggung 18. Batusai 01 menampilkan pemain sebagai berikut. Roni dengan nomor punggung 20 bertindak selaku kapten tim. Inong dengan nomor punggung 22. Ito dengan nomor punggung 10. Korea dengan nomor punggung 8. Mario dengan nomor punggung 7. Pemain cadangan, Padang dengan nomor punggung 17. Gary dengan nomor punggung 30. Wasit yang memimpin pertandingan pada partai ini, Bung Kennedy, dibantu asisten wasit 1, Bung Peter, asisten wasit 2, Bung Anton. Selamat bertanding, selamat menyaksikan. Junjung tinggi sportivitas. God bless. Cuma yang ini PCT-nya capat abis. Iya, masih capat. Iya, toh. Kemarin sa lawan itu sa, lawan Rahim saya, toh. 3-0, 3 sama. Iya, baru balas 3 sama tuh Rahim, bang, gasat. Iya tuh, Rahim yang di Gets tuh. Iya, dong nih. Hah? Kemarin Rahim lawan dong itu. Lawan dong, ini selisih 3-0, Rahim balas 3 sama. Bukan PCT. Ini Bang Penin ini. Penin Kreatif Team. PCT. Mulai su ada, su ada, su ada, dia mulai baribut. Astagfirullah. Wih, ini tim ini katawa. Kanal Testa ka apa? Ya Allah. Tuh, mana? Gandari, e! Seng bisa, Ambon Naga langsung maso, capat. Maso kaki tu. Awas, dong ini tendang tiba-tiba. Tuang mana ini? Inong ni tanam yang karas. Dorong tuh. Tuh. Enak, enak. Iya. Jangan. Gitu. Jalan saja, jalan. Aduh. Terlambat. Lukas! Tauli deng. Untung bae dia jatuh. Seng. Langsung bagaimana? Love you too. Dia tembak. Hai. Demikian.